Benderfynu pwy sy'n ddod yma I siarad efo fi heddiw. Pwy gawn ni, doch? Mae yna gymaint o bobl dwi eisiau gyfarfod. Dwi'n gwybod! Sali Mali! Dwi wedi licio Sali Mali ers pan dwi'n hogan fach. Boneddigion a boneddigesau, rhowch croeso enfawr i'r un, yr unig un, Miss Sali Mali. Waw! Sali Mali, sut mae'r hwyl? Wel iawn, diolch. Mae stafell hyfryd gyda ti fan hyn. Mae'n binc iawn. Dwi'n meddwl bydde fe'n edrych yn well mewn oren, ond pawb at y peth y bo. Gwranda, a paid y busnesu. Reit, ti yn enwog go iawn, dwyt. Mae pawb yn gwybod pwy o ti. Dwi eisiau bod yn enwog fel chdi. Sut mae'n teimlo? Dwi'm yn gwybod unrhyw beth am fod yn enwog. Wy'n hoffi helpu pobl. Plant o bob oedran. Yn enwedig Jack a Joke. Mae angen help arno fe, wel, drwy'r amser. Jack a Joke fi o'n ddoniol, dydi. Ond mae o'n mor ddwl. Paid â galw Jack a Joke yn ddwl. Gwneud pethau dwl mae Jack. Mae e'n berson annwyl iawn ac yn ffrind da iawn hefyd. A mae'n bwysig iawn cael ffrindiau da. Dwi'n ffrind da, ia. Dwi'n helpu pobl I rapio, ba. Da iawn ti. Ia, da iawn fi, de. Ond, gwranda, Sali Mali, mae gen I gwestiynau pwysig I ofyn I chdi. Dwi'n di paratoi yn rhywbeth. Paid y ffwyni, fydd o'n hawdd. Dwi eisiau beth ydych chi'n sglein y gwir I chi. Cyn lliw oren fi di was yn Sali Mali. Dwi'n licio di am Dona a bisged